Tuni kiti phat pha lungsetna khang lim jingin, phat hoi che jingin, Jesu Christa sei bangin nao suna tipa hi nao nu, nao nei dingin apen, apen tabang phat hi ipha tauvin, lungsetna khang hi alim koi iti pau hi, Pathen chate a dinga kinepna gam loupi, phat loupi ingau, Pakai ihung pui ding kon cha ahitai ti hi. Vannoi leiset a kho che a, aboi che iti tin ipa, i Pakai hi nai che. Pathen chate hi ipa kom hi kinai che, i Pakai kom hi kinai che, kinai che mun. Tabang thil chan pha eipeh pa Pathen thangvah in umhen lang. Tuni kiti phat pha hin machi jeng u hitin, thupi pansahna in lungthim le lhagao kikhen ti hi. Hiche thupi hin mangcha in Bible sim nom, Bible jong aumin, Rom mite anga Paul lekhathot bung 12 chang 2 na hi sim lhang kating. Nanghon hiche leiset chon hi jop dauvin, Pathen lungdei apha le santhei dol chule chamkimna chu naphotchen theina diuvin nalunggil in kisemthahsah un, kikhel suhsah uvin. Athuneipa pa Pathen in Bible chang simna thuneipa pa kei le ibonchauva dingin vangphatthei eiboh peh tauhen. Amen. Lungthim iti pau hi, lungthim hi ipi ham, Eden a, Satan jal a Eden sapsetna a, i lhagao melmapa jal a lung hi tahsan lalna a eina lheplhah nau pa chu ama joh ei kitahsan sah uva, Pa Pathen i tahsan lal nau pa hi. Hiche hi mihem Pathen, mihing Pathen chate a hilouvin, joupa tolthatpa Satan lungput joh chu Pathen chate sunga hiche muchi ama lungput chu ana tu a, Pathen lungput put talouva lungthim ama lungput chu ana kipu a. Hiche putna pa chun, Pa Pathen hi athupi hi, ni kikal ahitan, kikal ti chu jop dan, jop nom louna, eima, chamlhatna, i Pa thupi, jop nom louna, eima thu thu a umna pa hi, hiche hi apha in um jongle, aset um jongle, lhepna a alha ahitan chulai hi. Lhepna a alha ti chu athi, amang, abei, ima hilou. Pathen a dinga hi, Pathen a dinga hi, hiche hi thi ahi, akihina pa chu. Chule alungsetna hi changlal ahina pau. Hiche lai hi danthu ibol keh nau lung pa hi lungthim tia hi kisei pa. Satan lut masanga lung hi lungtheng lungdit in aput nau pa. Neh nati neh da theina. Neh nati i neh nau pa. Hiche hi lungtheng lungdit. Se le pha hetna pa jong chu thengsel hinkho um pa hi. Hi lungthim, hi lungthim le lhagao kikhenna ti. Mihem setna ahung lhah a, ahung lhah na kona i lhagao thi mang bei ahinau a kona aneisun chapa Jesu Christa eipeh uva Christa Jesu a chu i chonsetna ho jouse angah lhah a. Hichu chu aman athi chilpi a, eiho thina iphona a, ama chu avui a, ama kivui chu, ama kivuina chu eiho kivuina a, eisimpeh uva, Ama ikivui nau iti chu ama a baptizo, ama chu kiphum, ama chu ikivui nau ti hi, hilai hi het hi, het khen angaina pa hi. Christa Jesu a baptize ichan u ati phum iti u le, Jesu chu kikhetbeh hilouvin, Pathen lunga dinga chu eiho chonset chu kikhetbeh a, kivui manga, Pathen in ne ichonset nau pa hi ahaimil ti chu ageldoh talou dinga, ama hi kihahselna. Hiche a hi ilhagao tonsot hinna eipeh u Jesu Christa a chu. Hiche iti kisei hen lang, lhagao thu kisei a pengthah thu, chalam thu goulu chate a kisei teng le, chulai hi penbul ti thokitna, kaitho, kaitho akihina hi mithi khol khula kona, mithi lah a kona chu. Eiho mi chonse chu kikaitho hilouvin, hiche mithi lah a kona chonsetna neilou pa, a Christa i Pakai joh chu, eiho chonsetna chu vui manga um a, ama chonsetna neilou pa chu, eiho tonsot hinna eisimpeh uva, akai vangam Christa hung pa, hung sunga chu eitousah u ahitan. Loupina Pathen chang hen lang. Hiche chu kasei peh in natahsan jeng ding chu. Natahsan na, nasochat jeng ding ti ahi. Pathen thu hi kan kote mun tin le gam tin a insung miten het u. Pathen thu hi ngai tam a tamtah ngai, ngai a ngai, ngai khol chu pengthahna hilouva. Ngai tam a het tam chu pengthahna hilouvin. Hiche atahsan pa joh chu. Tahsan pa joh chun, chuchu apengthahna thutah atahsan pa joh chu, angai a ahet chu atahsan pa joh chu, chulai chu apengthahna. Nangai pet na napengthah, napengthah thei. Chuchu pengthahna thu hi kei tha kanei lou. Nanga um joh hija. Pengthah tia kisei, isei pet na chun, pengthah iti pau hi, apetna pu photna. Pu le pa ten tui ta pu keh ti banga chu, pengthah chop um a. Ol a pengthah um a. Hiche hinkho hi. Chulai chu, aman chu kihet mai tan tin. Atahsan ni chu. Hilai atahsan ham, atahsan lou ham. Hilai chu ama in, ami thungailha ho in, hiche chu akihet ding chu himai jeng. Hilai dinmun a, atahsan ati teng le Pathen lhagao, polna malsomna thah adon ni chu, hetlou theilou mun chu um tin. Hinla, apengthah ni chu ahet teitei ding kati pon. Diary pa, tarik date sun lang pa chu ken kati pon, chulai pa chu. Pathen lunga het ahi nau. Chuchu mihem Christa pa jeh langa eitousah nau. Eitousah uva. Tahsa thithei, itahsan uva tahsa thithei pa jong lhagao a ahinsah. Christa lungput hi pa che lhagao mi hina. Tuni ithupi ngailha ho hi pengthahna ding hitalouva, mi pengthah lhagao mi ho, Christa toh hingkhom ho dinga chu themmona um tapoi tina pa ahi. Hiche pengthahna song khat hin pengthah mi um a, amavang chuchu pengthah jongle atahsa lam lungput chu lhagao a that lou. Tahsa lam lungput toh kikhen lha lou. Hiche hi lengsul jong chu Pathen thaonu chu hija. Amavang gal ajo lou chu ba ajo lou ham ti chu. Polang gal asatna, ama lenggam sung, ama agamsung hi gal asat lou hi. Chuchu agamsung a gal hat, amelmateu mihatpa Goliath jong chu, hiche Goliath jong chu kicha a kithing a, apen gin a chu kithing jeng hinkho that jou, that ngam lou, that lou, that jou lou. Chi, pengthah song khat tin kisei le. Pengthah a, ama a tahsa lam lungput Goliath that lou. Pengthah chu i tho a, tahsa hin mai mai a hing. Ole, David leng, David jong chu, hiche David jong chu Israel leng chu hi tho a, leng chu hi tho, thaonu chu hi tho a, ama jong chu, hiche hi, Goliath chu atha a. Achaina a, dodal hung um a, agal jona le aminthanna chun melma ahin kilamdoh a. Hiche i pen, mi pengthah kiti chun gal kipan ahitai ti hi. Langkhat langa kasei di, lunglalna langa kasei pon, gentheina kipatna ti chu thoh kipatna. Thoh kipatna iti teng le hin Christa jal a, Christa min a chu galsat kipan a, i tahsa tah thohna hi. Thohna hi. I lunga lungnatna, kana le maona, gentheina, hahsatna, in bei lou bei ham, seisetna, demna, dou ham, natna, satna ham, hinkho ho hi, hiche hi thohna chu hung ta, chulai pa chu. Le, chulang chu khat in tin, David chun, Leng David chun achaina lam dinmun chu bol lou ding abolna pa chu pengthah song ni na lang chun kisei le ama jong chun Uriah in neipi, bol lou ding ahin bolna a kona, hichu hung kisuhmolna khat khu. Le, i pengthahna a song ni na song thum, tun kisei kit le cross, thu thumna lang kiti hen nang hile, chulanga hi. Leng Solomon chu, Solomon jong chu thaonu nang ija. Ama vang, ama chun, i leng ahung hi a chu, Solomon leng chun, leng chu itobang ham ama hi. Lenga ahung channa a Pa Pathen koma, Pa Pathen koma atao le athumna chu ipi ham athumna chu. Na thu, ipi ham chihna neipen ati pa, chihna neipen tia ataona hi. Pa Pathen lung-oi behseh a. Ataona chihna apeh keu hijong, hilouva, hilouva, haona jong apeh a. La jong 3000 val abol a, ji jong 1000 anei a. Ipi a, apate gam op ho sanga gam op, mile 60000, 60000 ham. Chu ho chan gei chu abel a op hinkho um ho hi. I vetna ahile. La jong 105 lang ham. Chun seiphot ing kating abolna pa hi. Chuchu pengthahna song thum lang pha hinkho dinmun chu chan 10 chan 100 letna. Israel lenga anam thaonu chi hen nang. Tu lhagao khanga pengthah tin sei jongle, pengthah chi thum a chun, mi thum a chun kisei jongle, chuchu, Leng Saul pengthahna le thaonu ne chu, David pengthahna jong chu thaonu thou a, Solomon jong chu thaonu chu hi thou a, ama vang Solomon pengthahna iti pau vang chu ahile. Lhagao a hinkho pilhing mong mong hinkho ho. Agam leiset a mi hen nang ama hinkho jong hing lum kei hinkho man thu hi imu uva le. Hichu, mi pengthah lhagao mite hi. Hichu i pengthah uva, i lhagao uva, lhagao uva hinkho hi themmo channa aum tapoi kiti Christa toh hingkhom ahi vanga hi, lungthim kiti pa hi. Hiche hi lungthim hi aum lai sungse a chu. Chulai pa hi Lhagao Theng in, Lhagao Theng, i lhagao a Pathen Lhagao achen chil a. Tahsa thithei pa jong hin Lhagao Theng in Christa tahsa asem thah a. Lai chu kasei pa hi, ka tahsa thithei pa jong hi Christa tahsa a asem thah a. Chule, hilai ka phe, hiche phel a vo kiti le thisan jong Christa thisan function a kati na pa. Hilai dinmun pa hi. Hilai hinkho a hi. Ahinla hichu chun, hiche lhagao mi, Lhagao Theng puihoi mi chu Pathen mi, lhagao mi, Pathen cha, chalam thu chu kihe a, amavang lungput iti pau, lungthim iti pau. Hiche lai pa hi, tua ijouva, Saul, Leng Saul le David um pa, hiche lai kikah lah pa chu. Hoilai a chu Lhagao Theng in Pathen chate chu apum lenga aman thei lou ham ti chu. Ka lengpa, ka Pakai ati thei louna chu. Kama Pakai ti pa hilouva athu jop ni pa joh chu. Leng Saul chun thaonu pengthah song khat a um jongle, Pathen thu ajop lou. That chim in atia. Ama dei atha, ama dei dei ahin kila, adei lou chu ahin tha chu. Pathen thu akal a, pengthahna khat um chu hinkho chu. David chun ahi kit na hile, Goliath, melmate, Israel melmate te chu, Goliath chu atha a, amavang achaina lama chu. Hiche chu themgao leng hina hiche hinkho pa chu, chuchu ama jong chun, chulai kikah lah chu, tahsa tah a Pathen choi ati pa chu, jou louva, achaina a, Solomon ti kiti a, ijouva kasei pa chu, lang chu khongai tauvinte. Hia hi insung mite ho, lungthim iti pau hile, lungthim iti pau hinkho um pa hi. Tuni a pengthah ijat kisei henlang, pengthah kahitai, huhhing kahitai, themchan kahitai, ti henlang, hinkho um chu mang jongle. Galatia mi ho banga, lhagao pengthahna khat nei jongle, amaho chun tahsa lam lungput chu nei jing puma, hichu chu Lhagao Theng in amasotpi thei lou, asom thei lou, akaihoi thei lou. Israel mite, Pathen chate, Egypt a kona, soh a kona, apuidoh a chu, apuidoh a chu, chea, phun uva, phun uva. Hitia chu lung-oi lou tah a hinkho hi Israel ten aman vang uva. Lamkai Mosi, Pathen anga, ana dinga, anunnem le, anunnemna le, akitahna a chu, thohhahna ana pui, ana pui a. Hiche hinkho abang le, ummun iti chu Sinai, Horeb, hiche laiya hi, che nom talou, a ummun kisem chu ngansi a um kiti pa. Ipi bola laiya ngansi a um nom ham ti chu. Lungtup gamkai a amun chu, amun a um chu anom lou hilou, nom lheh jongle. Agam jot u chu lungtup gam Canaan ahi jeh a chu. Hilaiya umdan anop teng uva ahile. Hitia chu aum sot teng ule. Nakholjin u banjom tauvin ti hi lhagao a. Chuchu lhagao a kona, hiche Pa Pathen chunga kona thupeh ahin pe teng le, akholjin aban uva, hiche aponbuh u houin ahin, aphet uva, aphet uva ta chu kalchoi uva. Tuni hin hiche hi ipi ahi vetsah, gamthip iti pau hi, lungthim iti pau, hiche hi hinkho, hiche puma hi, umdan ti pa hi tahsa lam lungput pa puma Pathen hou le lenggam natoh kop le chule lungtup gam van Canaan jon ihinau pa a hiche lai um pa lungthim kiti pa hi. Hiche hi, hiche lai palai tah pa hi, hiche Lhagao Theng Pathen in alung-oi thei louna chu. Israel mite jong chu hiche laiya hi ana phunchel uva, ana phunchel uva, hinkho hi iti ana bol uva. Ahile laiya hi iti um ham. A Pathen thu chu, aseipeh um lou ham, aseipeh um na. Mose ten aseipeh uva. Pathen thu chu ajop talou jeh uva chu. Hilaiya thi gam uva. Hiche ajop lou jeh chu thi uva. Aseipeh um thou va. Ahile aseipeh u chu ajah lou, ajah uva. Ahet lou va, ahet. Ahet uva, athu chu ajop lou va. Alungthim kiti mihing lung. Pengthah nunga jong, Mithi khol hula ko ei kiladoh hen lang. Vanpa jet lang ei kitousah hen lang. Israel te jong lungtup gam Canaan chu ahoi le anop chu gave hen lang hijongle. Gamthip, pran gamthip. Ahiloule, chilai in kahung lha le. Gamthip ati chu, tuni a lungthim hi. Lungthim, gamthip iti pau hi. Chilai hi, hin hu hi. Hijeh hi, hoilai a na pilhin thei lou na. Hoilai a hi, hinkho hi, hinkho nom na man thei lou ham. Lhagao hinkho jangthahna na man thei lou ham lai kikah lah hi. Chu vetna hile. Na pengthahna hi sopi. Na pengthahna hi, ijeh a kasei, isei u. Bible chungchang a, Saul a chu ham, ahiloule, David a chu ham, ahilouva ahile, Solomon a chu ham, ahinla. Tu Solomon kibol lai pet chunga exam bol chu ihi pouvin chulai kikah hi. Nangma nachanga, na umna hi nang hoilai na um an, na dam pet, na dammo pet, na hon lhatna, na chang lhat hi hen lang, na lupna to pet hijongle, hilai kikah hi, hoilai a umna hi ham huhhingna thudol thu ahi tahsanna chena hi. Le, hilai kikah lah hin. Chuchu chu, ipi ham, Lot te pa cha Salmon a jong hin, kanei jing khat kahinkho a, le, tu kahinkho a lhagao a hinkho. Lot te pa cha jong chu, hiche Pathen kouna chu hung potdohna a Abraham chu. Lot kikou lou chu. Amavang na phung na chang ati teng le, aphung achang pa chu. Aphung achang pa chu. Hiche hi alungthim ijeh uva thopa, lungthim iti pau chu. Hiche, lunggel, lungthim iti nau pa chu. Hiche lai kikah lah chu. Akikhenpi thei lou chu. Angai ngui ngui chu, angai ngui ngui a chu hinkho hi aman a. Kikhenpi thei lou. Amavang, akikhenpi louna pa hi hoilai a hi, ipi, achunga ipi ti um. Hiche, tahsa lam lungput a lungthim hi. Alhagao toh, hung kikhen louna pa aga chu hoiya um am. Kei chunga jong kachotna gam, mijong lungthim ahi, ati banga hi, pu le pa ten ati banga hi. Kalhagao le, hiche kalungthim. Kalungthim le kalhagao kikhen lhahna hi aum lou sunga hi. Lhagao tahsa malsomna, lhagao lama malsomna, vangbohna chi hi hung kikha a. Kikhahna keupa a kichai lou, kichai lou, kichai louvin. Keiya malsomna vangbohna a kikha a keu hilouvin. Pathen o sunggil lhagao a hi jathei talouva. Hinkho hi taopei talou, houin kai nom louna, thusei nom thei louna, ngailutna, athilpha bolna lam pa hi hung tang ji, hung tang ji a. Hichu chu ahung tan chule ahin ludoh ding ti ahile, hilai kikah lah hi, tahsa lam lungput pa chu ahung pondoh na lang, dinmun chu hi, hinkho hi hutai, hilai hinkho hi. Le, hichu, tua Abraham te pa cha chu sopite, thungai lha jouse, ihet cheh uva, tahsan a lhagao lama, nam sunga jong hi, Christian nukhah pen jong kahi a, Christa a Christian katina, nukhah pen jong chu kahi a, chapang cha lhagao a chapang cha. Hijong lang hilai a lhagao ngailutna le, Pathen mi lungset le mi khotona. Hitobang huhhingna loupi, kidang huhhingna chamkim, hung sunga mite hin imachal theilou, lhagao a ipilhin theilou nau hi. Hilai hi ken kahin, hia kasei banga chu hinkho hi hoilai a hi lhagao pilhin theilouna pa chu. Chapang khat akhan theilou chu aneo veina abol banga hi. Lhagao mi khat, lhagao mi khat chu alhagao ahinna tahsa huhhingna chamkim a ahuhhing khat chu ipi itia machon theilou, machal theilou ham. Chapang aneo vei khat chu, neo vei khat chu, avei teng le, avei se din, tahsa chu atuh kona, khang theilouva neo den tabanga chu. Athi vang chu hilouva, hiche banga. Lhagao gama, lhagao mite, pengthah te ho, thokitna hinna pi, hinna lekha a min chong te hon chulai dinmun pa hi, hoilai muna na um ham ti pa hi, hiche sermon na ngailhahna hin, hiche hi, nangin kihol mai nang. Achaina a seinom kit chu, hiva patdoh pau chu, Abraham chu Lot toh akikhen louna chu, hiche chu tua tahsa, na pengthah nai huhhingna lampa jong chu, na pengthah nai ama vang, tahsa lam lungthim iti pau, lung chu. Abraham te pa cha kikhen lou banga, na tahsa lam lungput pa chu, na tahsa lam lungput pa chu, na lungthim chu, le na lhagao chu, khandoh lou ahi jeh a chu, chapang khangdoh thei lou, hiche hinkho chu. Chapang khat chu nao kinei hen lang, amit seh seh chu kha len cheh, len cheh, atahsa dang chu khang louvin, amit chu atin li hen lang, kum 10, kum 5 chu amit chu. Hichu hung len ta, alu sang, atah sang a chun. Amit chang chu hung len ta le, minu kipana le, mipa kipana um thei lou ding. Hichu mala a chu, atahsa amit hiche tibah pumpi, tipum khat na, tibah tamtah um chu, kitoh chan a hi ahung khan a, mi pilhing ahung hi, aminu hung hi amipa, ahilou le, ate thi, aminu hin, amipa hin, ate thi chan kei a, ahina chu mang thei lou ti pa hi, i dinmun pa hi, lungthim le lhagao kikhen lhahna le kikhen lhah louna, tahsan chate a dinga chulai hi. Achaina, Abraham chun ipi ati am? Pathen aw ja talou. Ajah lou keu jong hilouva, a insunga kibouna, kinahna hung soh ta. Hiche, Lot, achapa Lot na, asopipa chapa Lot jong chu Pathen dan thu chu apalkeh a, naphung nachang, ati a, aman aphung achang. Asopipa cha anpui chu Pathen dan thu chu akal a. Pathen dan thu kal, hichu lungthim le lhagao kikhen thei, kikhen lou ti pa chu, hoilai a ipi um a ham, kidouna hi um a. Pathen aw jah dan a jong, keu chu hilouva insung kibou tamna hi, um pa hi. Chulai a hi insung mi. Insung mi, insung a kinahna le kibouna, Christian, ahilou le, Christian khat chu kihi ta, lhagao mi khat kichu pengthah jong chu kihi kit ta, hilai a chu. Hiche na lungthim le lhagao hi ahung kikhen tah a, Pathen lhagao in apui thei louna chu hoilai ham? Pathen lhagao in apui thei louna chu acham dan nau pa chu. Twipi san lai jong chu, che louva tao tho va, tu hi tao phat ham ti. Sermon nung langa, kum masa langa isei uva chu, tu hi tao phat ham ti chu, tao dan uva, che lou jo a. Hia chu tahsa lam lungput pa lhagao va that lou a, hichu Pathen lhagao apui hoi ji um talou va. Ataona uva chu ipi ti ham? Pakai na lhagao in neipui jin lang, neisom in lang. Ahilou le ka tahsa lam lungput hin lhagao va ka tha theina, ka phat theina ding, insunga mite malsom donna ka nei theina, ka hi theina ding tia tao lang pa chu hilou jo a. Tahsa lam lungput hi lhagao, lungthim hi le lhagao hung kikhen lhahna pa hi. Chulai natong kiti pa chu lhagao theng hi. Loupina Pathen chang hen lang. Hiche a hi Abraham in achaina a, Pathen lama kum 10 val, Pathen aw pa aw ja talou, a insung boina hung umna a, achapa toh hung kikhen lhah phat na. Pathen thu chu achaina lama ahin jop ma, Pathen thu chu atahsan phat na. Atahsan ti chu, Pathen thu ja tho, ahet tho hi atahsan hilou a, ahet tho pa chu. Hitalou va, Abraham te pa cha chu hung kikhen hon a. Apa na sei chu, jet langa na che le vei langa che, vei langa na che le kei jet langa ta hung kikhen lhah hon a lai tah phat na hi. Pathen aw aja a kit na. Sim jou lou, malsomna adonna, chilhah chungchang a jong, iham, ahsi jat, nel di jat sim jou lou. Tuni chan geiya Abraham chate, tahsan a Abraham chate sim seng lou. Sim jou lou vannoi a, amalsomna, avangbohna tha adonna kham. Hinkho pa hi, chulai kikhen lhahna pa chu. Hiche hi kikhanlhahna pa, kikhanlhahna louva malsom donna, lhagao pilhinna aum thei louna lai pa gam hi. Tuin jong hiche sermon ngailha jouse in, pengthahna dinga thu hitapon, na lungthim hi Lhagao Theng in, na lunga Christa joh chu na lalsah a, na tahsa lam lungput pa hi. Hiche hi, lhagao miten tahsa lam lungput pa hi, hiche hi, thil kidah um tem, jachat um, jachat um, thil thenglou hinkho ahi ti hi lhagao miten ihet chetna a kona, hiche hinkho hi achaina chu lhagao a, ijou Abraham te pacha hung kikhanlhah a kona hi, lhagao malsomna adonna pa banga, tuna, na lungthim le i lungthim le i lhagao hi, Lhagao Theng akhan a kona, lhagao mi hita hiche a, ama lungput lungdei, Christa sunga um lungput lungdei, ama mi lungset, ama mi ngailut, huto lainat ho jouse chu i sung uva hi, ama hi cheng che lai lai a mi som a, o che lai ve chon Pakai hatna ginchat khopi hoi jo um te tia. Che tahsan a, che no Lhagao Theng puihoi, kaihoi, ngai i hinau chu. Puihoi, kaihoi, i ngaina lai tah pa uva thupi nit lou. Bol lou ding, bol da phat um ta, toh ding, chen ati le che ding um ta. Bible in, nahi, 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 nahi ati a, amalsomna, na pengthah tai ati le, apengthah chu chu tahsan a, khosa thei a. Ni, ipi ham, chonse hih in, thil thenglou bol hih in ati chu, bol da hi damna, hiche Lhagao Theng mi puina, somna Lhagao malsomna thah thah, hiche donna ahi, don thei louna, le hiche lungsah ina, alo peng abang le pengthah louva na kingaitona pa, thil dang hilouvin, neosen, aneovi, thenglou iti tahsa iti bang ahi. Na lungthim le lhagao hi, Lhagao Theng in akhanthah thei louna chu. Hiche lai a hi, nang na lungthim pa chu, na tuh chah dan hi a chu. Pathen Lhagao. Amun a kona chu, lunghanna a kona, jonna a kona, mi seiset dem le lunghanna a kona chu, na puidoh thei lou. Twipi San chu, chulanga chu dop galkai ding ati lou, chen ati na pa hi. Hiche tahsan a, thi chan geiya tahsan a, khosa thei ding chulai a, ami kouna. Ijot uvan Jerusalem iphah ma uve, che jong ite ti hi, lungthim le lhagao kikhenna, sermon na ngai a kon sopite, itobang dinmun hinkho a um nahi ham. Pakai in ahaimo, aumpon, chule, itobang mi nahi jong tu nang lhagao mi nang, mi pengthah nangman van mi nang na kihet soh kei. Hia chu, Rom bung 12 na chang 2 na chungchang pa thudol thu chu, nanghon hiche leiset chon hi jop da. Chu hi lungthim hile lhagao hung kikhen lhahna chu. Pathen lungdei, apha le santhei dol, chule chamkimna chu na photchet theina diuvin, na lunggil in kisemthah sah un, kikhel soh sah uvin, ati hi thupeh nit ahi. Lhagao Theng puina pa, hiche lai pa hi. Nang le nang kisudam thei le kei le kei kisudam. Ka lunghan jong ka ngah thei lou, ka jon jong ka ngah thei lou, ka mi seiset jong ka ngah thei lou, hiche lai ahi. Pathen thu jop hi, Pathen thupeh nit hi, damna malsomna, donna. Ahi chu, Abraham a simseng lou, asimsahna chu, nang a jong, kei a jong, tahsan i pau Abraham a chu, achom ahipon, Abraham chate chu, Abraham banga, Pa Pathen ahin thum a, a-it ta, angailut ta, achapa ahin thum a chu, maicham a, atha jeng lou ham. Chulai tah chu ahi in sopite, lungthim hile lhagao kikhenna louva hi, kikhen malsomna thah adon louna um pa. Sermon a thunei pa, Pa Pathen in athah in, kei le boncha vangphat thei boh peh tau. Hallelujah, amen. Ka Pa, na min theng ka thangvah, na kom kipa thu ka pu. Thungai lho jouse, a-ona, achelona, Horeb a achamdanna ho, aphunchelna ham ho. Ahilou le Lot te pa cha kikhen lou a, kingailut a tahsa lam lungthim, lungput lungthim kikhen lou a um a. Na o ja lou malsom, chunglang malsom, se lhagao malsom don umlou, boina ato nau hi. Hiche banga hi tuni a tahsan a chate lhagao mite in jong, tahsa lam lungput lhagao a that lou a, huhhing ahina ngansi a, hiche hin mason thei lou a ka um nau pa dinmun a hin, melmapa Satan tohkitna hinkho ka man nau a hin ka pa lungthah, thinthah, ngaitona malsomna thah thah, na thu sermon thupi hi. Lungthim le lhagao kikhenna pa hi, ka Pa, ka Pathen, hiche thutah ahi. Atahsan thei cheh nauvin thungai lou jouse a insung u, alhagao a hin atahsa malsomna thah thah nang malsom vangphat thei boh ding, phatchai thei ka um. Kipa thu seiyin thokit ka Pakai Jesu mina ka tao. Hallelujah. Amen.